Hi everyone, Arna manong petena. Angdung arnia pi putot mohor pen kevang tu sining arong per piglo. Sipini nili mohor pen kevang tu lake kenang sot ilitum ke Kroi Asong tum kachini bek nengji labang solam. Ang tu pen kachitan ji phansi nili banglo. Ili ke tek share pukali. Ili ke tek ke than chok che pulutang te dang tum nili phan. Pachini te me comment salong pen. Ang luputang tenilita si peking konpo demi kacali dam besi pinang tumpen kinang suat kecing kidam kang tung bang keleh lo il tum roman ang ding pi krihini ang ding so hini long ipu ateng putang te nang tum labang so pirt he amoy tum mason ke cheplang don ri tame ile tum no lom leng langam theklong piri kimi chuching tip a design kimi kapre ke henang iklang iltum pung duning tum pik and then tum pik tapos sin non lamari so jang atum abang arielong ke tu ke semar chetok abang along chetok a king long chetok chetok long chetok iltum theklong siki Kroi Asong ri so jang atum mate ke Kroi Asong tu phan labang so chetok longma chetok long lema labang so lam le iltum kethanam na si ong dung atum ake thana bang atum ningji je ibang chorle ining silam asoga ma thadam sibina an ke Kroi Asong atum ke chetok dundet po arilom seta sheli bible pe itu pan pisigi pudama labang so patha il tum nang sida lasi abanaron langam te liviang ding pi crystal cabin corner keblong il tum nang tiklong kada ko son toklo mate kichitang amuni atum amunit apot nang bang cisiri ak nang nilo lapen akri cetok nang nilo areng lo NKJV New King James Version long by English Bible pe lang lano butang te hada ke ketu pusi cetok nam dulu si ki Kroi Asong tu phan banaron long pen ke laposon si akri cetok nang nilo cisiri ak nang nilo pusi hada ki pudam do to la ke banaron lo Lasi akimia ron pen il tuma phan Yesus Kristo labang so pir the thak bang det pen ke Kroi Asong tum phan e bang aphan ke pisi ki pudama il tum chitanam sinang lasi joy ke verse pen il tum langnam sinang isi Korean ning pi kep ang ning so thong kep ra silong pulo do for the glory of God ang tum claim aling tumi arna monong phan le claim non lasi min an tum than lage kijun contents le pusi puna sita general contents ilitum lang nam lo pute lake nang tum claim aling tame arna manong aphan lai claim no tante lai tum te tu ke che semar ke arna manong aphan lama ben menan tingi cross chibonai tan di aphang long theng parpan chibonai tan di ta ilitum lang nam thulu pute theklong korean long thak lo korean ning pi drop ang neng su crystal cap in koilong ilitum lang nam theklong hal dak nang lutum abang ar pum ke nang lutum ahem pukali nang lutum abang ar pum ke Yesus Kristo hen lo asi koi posi Yesus Kristo hen lo pu damang ke ilutum abang ar pum ke Yesus Kristo pensi itu aphan enam det tang lo asi klar dagri paneli porhi ponla asi dak ki pudon la pu hen lo nang lutum abang ar pum ke kardong kang chir ki do adim kardom ahem lo lake nang lutum chi ni det ma labang so akar jong kang thir nang litum aning arlo dolo lapen arnam si nang litum aphan la nang pilo nang litum ahem phuke nang litum methangali nang litum ahem phuke nang litum methangali bonta arnam si nang litum ahem phulo alangli anam pisi nang litum aphan nam tanglo tangte nang litum abang ar pumpen arnam no petino dak klar dak iltum phan ethanlo nang iltum abang ar pum ke anam pisi iltum phan enam tang ke Kroi Asong tum phan Yesus Kristo kalori kruso thak kithi bena jopsi ilitum alar alangli pran chipi dang ilitum apap an ke alang si anam tu dang tangte iltum abang ke iltum ahem phugali iltum abang ar phuke iltum ke Kroi Yesus Kristo lasi la bang supen iltum nang lam lo patang te
kupini son nangli kenam tang a hormu nangli kupini son dak a hormu manangli hem chukim lo hem color chivit leblo labang so kiwit tang anam ki pitang aga along yung si kumani wang pen ang togon thap nang tog nang pru ru batang te nangli feeling ku pisi doji nangli pisi matha dang ji nangli ning thi hak ji ba nangli ning oil hak ji labe labang som ni phangke nangli ning dok de ji chitlo son thak labang so alam pen le itu munthi dang lo batang te akimi aronong tame ile tu phangke ebang long a chetok thabji te tu be samar thabji ile tu pan elot ipipe asi ki ju sinili sonni hormunang tumpen yang tu phan ke thana mantung do e son bangke isi pulo romang deng pikreni yang deng so hinilong pulo nang tum labang so pirthe amne tum son ke cheplang non rips asi ire tum bang te tu chetok fur bang e chisiri hul poling re ile tum ke iklet non nang jilu kali long lek ke proyes amato usinili matha mon sidam Lapen nomor ini bang kele hello nang li bang ar pumpen ili tuma bang pen ili tum arna manong apan pepang ini athe asosi puda lo nang li bang pen pu arna manong petinon pusi ki puda ndo asi tetu alam ta menaan ridam ritale download de topik lang temi pinila sonni alam besi ni lena tum phan than lo aban ronolong pinakle aban aron levi long nang tok pilos nang ke akimi ron ke entame labang subang yang tum mutidam de tame theke Kroi Asong lo ilitum apan ron tame ipon hastro mission ithan lo tapi akimi ron tame itum fusar pol pena job mission alam itum pan ithan asila sonni alam ang tum minci bino nang tum lo anam itu ni amen